Bangladecór bibinno kempor mazé asé, hé bái-beggúnore. Ar maistor ókkolor leká edde fora torki óibolla buli. Héndilla fottí kome gorar uçór torfóttu, héndilla uggwá entanore Bangladecór bibinno kempor ziyán niki Baruhali asé, kemp 9 or mazé, héndilla uggwá entanore hoiyé, ere entanor mazé añára entanor hóbor mazé dekó, beca beci ustad ókkol asé, itará leká ar fora, ar onora bondú gorí dibo. Maistor ókkol zetará niki asé, itará foratte fuain ókkolore fútile fútile gorí forai fare. Ere bidiyur mazé onora dekíta laiggó de zedún ustad ókkol dekór, un beggín koumi fonnar bordor maistor ókkol, koumi fonnar bordor maistor ókkolottún uggwá entanore lor, entan híbat mazé kenkún gorí lekér onora dekíta laiggón, ín beggín de asé ustad ókkol, aró beca beci ustad ókkol asé. Kessú házasar zoriyat asé, itará eçé házir ói no fare, ar kessú kessú duróttun, héndilla Cálbagan, Usiprang, Zadimura, héndilla héndilla ziín niki zaga ókkol asé, duré dare híinottún aile abar diyo asé. Aró beca beci maistor ókkol asé, koumi fonnar bordot mazé fonna foradde héndilla. Baisunsorot asé, ditará iyót asé, aziyar entan ziba niki lori uggwá mazé aile fare. Baisunsor iyór mazé yó beca beci maistor ókkol asé, héndilla onlainot foradde, Malaysia, zaga ba zagat mazé yó beca beci maistor ókkol asé, ziín ekzonó aái no fare. Te eçé kempor mazé ziín niki atarafot asé, maistor gún beggún asé, entanore lor, ar añára beggúne tuli dóijjum, itarar leká hoddúr gorí hoilla lekí faijje, ar hoddúr faijje hoddé jinis ín beggín añára onorar muúntu tuli dóijjum. Tóile onora bidiyo uwá soón, eçé entan dibálla boiccí de, eçé de asé ziín niki ustad ókkol, zetará niki sual hábos, honóggua maincé sual hábos no buzér, honóggua maistore sual hábos yián buzái der, honóggua jinícor de asé buzí no farer. Eçé kiyólla ín beggún kompiutarot thaiping goijjé hísabe kessú thaiping ókkol buzá óiye de, ínoré de asé fusár gorí diba, buijjó né, ustad ókkolottún. Toi ustad ókkole jiníc ínoré de asé buzái der, andare holom diyóre de asé lekí der, toi endilla ariya. Toi onora dekón, hondilla cúndor gorí de asé lekér. Toi añí bidiyo ekkán toi ki ki loi diba, kiyólla beggúnore kobár gorá no za, kempor zaga gura de hétolla buli gore. Toi onora eçé dekíta laiggón bidiyor mazé. Tóile añára ekkíni gorí de asé ar uggwá ustador hañsé zai, sámne añári uzu zai de asé ki gorí dehái onorare. Toi eçé zonor de, uda eçé beggín alem no, eçé maistor sáb ókkol asé. No buzó zai? Onora bidiyo mazé dekíta laiggón maistor sáb asé, moloi sáb asé, amir sáb ókkol asé, onora beggín bidiyo mazé dekíban. Hás gorí ore añárar ziín niki Rohingya koum asé, íne ottó ibát mazé asé zani farer, añárar fonna hodé ín, añárattú hondilla zoruri hodé yián, deikkó né maistor ókkol onora muúntu. Toi buzí faronor baade asé, fonna forar de asé cúru goijjé, uggwá óilde amir sáb, toi añárar eçé kuttá kuttí uggwá maistor sáb, toi onorare añí cúndor gorí dehái. Toi zeddúr dehái faillám eri, toi ín beggún ustad ókkol eçé bicéc modorasat fora de endilla asé, hefzohánat, endilla koumi fonnar bordot mazé especial iskul asé, iskulor maistor ókkol asé. Toi onora dekíban, eskrinor mazé añí fottí ekzonore tuli diyum. Toi kintu hañçe diba añárar Háfez Jafor Miya sáheb, ziba Aicár iskulor prinsipal. Toi onorare ikká lari dehái añí ekkána gorí sámne. Toi eçé zaga sóñço de hétolla buli andare aró bout ustad ókkol eçé baire boicce de héno asé. Kessúttu lekí óigiyoi, ítara de asé, abar de asé ki gorér, nozor sáni gorér. Toi soón onora, añí onorare beggín dehái. Toi tóile eçé añárar koumi fonnar bordor zimmadar bútore endilla añárar Moulana Saleh sáb huzur asé, Moulana Abu Majda sáb asé, Moulana Anas sáb huzur asé, Moulana Kubaib sáb huzur asé, endilla añárar Moulana Nur Bashir sáb asé, aró aró endilla bout endilla koumi fonnar bordot asé, zimmadar ókkol asé. Beggúne dekíta laiggón, ehón entan de asé ki óigiyoi, céc ói zagói. Entan dite aiccí de héçe bútore añárar ziba niki uzur de házar yóggoye foila cúrut mazé cómo diyé de cómor agottú ar lekí félaiye, ar lekí de ziyán sual hábas ar juab ore lekíye, yiánore añára onorar muúntu tuli diyum. Toi onora ekkíni gorí zuab hánore saiban. Soón aró aiyó bicéc ustad ókkole lekáleki gorér eçé. Toi añárar uzurottú lekí óiye de hísabe añára inore onorar muúntu dehái. Toi onora dekíban eçé sualor juab ore kibábe lekíye ar hon torikale lekíye. Toi beca beci cúkuriya, añárar eçé Rohingya fonnar ustad ókkol asé de héçe bútore foila cúrut mazé ibáye lekíyore ar lekáre céc gorí félaiye. Toi aró bout ustad ókkole lekíye, kintu kessú ustad ókkole de asé aijjó lekát asé, onora dekíban eçé. Toi añára beca beci cúkuriya gorí añárar fonnare de asé, de bicéc maistor ókkole ar moloi sáb ókkole de asé, zendilla sual gore dóitte gele héndilla sualor juab ore lekí fare de héndilla ustad ókkol asé, onora dekíta laiggón. Onora beggúne dua goríban. Saiyum de, toi huzur onottún lekíbolla onoráre entánor cómoi hottún buzí nidiyé de. Ji, alhamdulillah, cúkuriya, añáráre e bordor torfóttu forikká cúzuk diya de yíanolla buli. Añárar madrasá থেকে bordor torfóttu adá gónta cómoi diya giyé ei fañssán sualor juab lekíbolla. Toi onottú hottún cómoi laiggé de lekíbolla? Alhamdulillah, añáttu ei adá góntar age age leká céc. Ei leká cécor bútore incállah ar juabor farca joma diya óiye. Adá góntar bútore lekí félai félaiyi. Beca beci cúkuriya, hás gorí ore. Toi one Rohingya fonná ibár zibá niki asé, ibár ehón modorasát foróde naki efzohánat naki mottob ot foróde de? Incállah, goto bosór añárar fora fori céc, e bosór añár hédmot থেকে Jamtoli Kemp 15 madrasá Darul Erfan, ziyán beci issá nahu sorofor ejara hásiyete mochúr bilding moijjé asé yíanot. Yíanor mazé añáráttu 220 zon foijjonto fuain asé, yíanor mazé fuaindóttu basái gorí, zará koumi fonná gurutto dibo, héndilla agroho zahir goijjé, hénde fuaindóre basái gorí, 30 zon, 40 zon foijjonto fuain asé, boro boro fuain, itará incállah guruttor sáte fora fori gorí, báiyain ókkole guruttor sáte fora fori gorí madrasár mazé. Beca beci cúkuriya. Ókkol aissé. Toi itarattún entánor ar sual hábos lekíte hottún cómoi laiggé hoódde jiníc añára fusár goijjum. Onottún lekíte hottún cómoi laiggé, sual hábos ziyán asé yíanor juab ore lekíte hottún cómoi laiggé? Tún sual hábos ziyánor juab ore adá gónta cómoi laiggé. Beca beci cúkuriya. Toi onoráre cómoi hottún buzí nidil? Góntar bútore onottún leikká céc ói giyói? Añáttun adá gónta cómoi accíl, kintu 10 minit age cómoi añáttu leikká céc ói giyói. Beca beci cúkuriya. Toi onor leká kinore ki gorí ikká gorí firai dehón sai añáráre, onor sual hábos ziyán niki juab ore leikká. Ormikká ki, ormikká tulon. Ar ora kintu leká giyé né, ofisthá leká giyé né? Ji, ji, leká giyé. Ziyán niki sual hábos asé, yíanor mazé eçé hottú lekíte lekíte no añára eçé hottú no leikké. Toi añár báiye, beca beci cúkuriya.